Nos dda, croeso i chi gyd bod fi'n chi i'r Oedfa'r ac cwyddiadau chi'n gweld ar y sgrin, jyst tynnu sylw o tri beth yn benodol nos Fawrth cwrgweddi, ond dyw cwrgweddi ddim yma fan hyn, ond mae grwpiau tai, felly mwy o fanylion ar WhatsApp os ydych chi'n siŵr pa grwp i ymuno a fe. Felly cwrgweddi nos Fawrth, mae'n yma paned sgwrs bore di Mercher, hanner di 10 yn hyn i Abrawn, ac yna clybiau dy Gwener, ond bydd na ddim clwb iau, y clwb hun yn unig fydd yn cwrdd nos Wener. Ac os dyw'n mynd with Emyr arwen i eto sy'n nesaf. Gawch ni weddio fe'n gilydd. Ni'n diolch i ti Arwydd dy fod ti a llaw agored ac yn rhoi gymaint o bethau da i ni o ddydd i ddydd. Ni'n diolch i ti am y diwrnod yma nawr. Diolch am bopeth ni wedi derbyn o dy law di. Diolch bod gyda ni gartrefi a bod ni wedi gallu mynd adre a mwynhau bwyd a cwmni. Ni'n diolch i ti yn fwy na hynny. Dwi ti yn fyw sydd yn siarad gyda ni, yn fyw sydd yn hachub ni. Yn dod ato ni hynny'n cythrwfol ni, ac dwi ti ddim yn addo fydd yn problemau ni'n diflannu. Dy fod ti gyda ni, ac wedi delio yn problem fwyaf ni. Ac nid yn unig yn maddau fe ni, ond yn gwahodd ni i ddod ato ti, ac wrth dy fod gyda ni, dy fod ti'n edrych arno ni, yn gweld cyfiawnder ar Iesu Grist. Ni'n gofyn awr ar glwydd. Byddwn ni ddim jyst yn dod yma heno, jyst o ran arfer, ond meddyliau ni'n rhywle arall. Ond bydde ti'n rhoi yr awydd yma nawr i ni i godi, i ganu, i deddoli di, ddim jyst gyda geiriau, ond fo'n calonau ni. Wir yn dy garu di, ac yn rhyfeddu dy fod ti wedi'n caru ni, ac yn parhau yn caru ni. Diolch am dy ffyddondeb di. Diolch bod ni'n gallu pwyso arno ti, a bod ti'n addo popeth i ni yn heiddiad Iesu Grist. Yn unig ar gyfer heddi, ond ar gyfer tragwyddoldeb. Byddwn ni gyda ti. Gyn ni'n gwyddio nawr. Felly byddai cyfarfod yma yn flas i ni o'r hyn sydd i ddod i bob un sydd wedi trystio yno ti. Byddwn ni yn mwynhau dy gwmni di. Byddwn ni yn plygu ac yn dyddoli di. Ni'n gofyn nawr. Ni agor y Beiblau gyda'n gilydd, ni ddarllen y geiriau yma ar y sgrin. Byddwn ni'n ymwybodol mae dy eiriau perffaith ti yw'r rhain. Ac ddim yn rhywbeth i ni ddod yn ysgan ato, ond ti'n gofyn i ni wrando ac i fyrhau, ac i dderbyn ac ymateb i'r gohoriad i ddod at Iesu Grist. Dysga ni nawr ar glwydd a gwna ni yn fwy doeth, gwna ni yn fwy santedd, a gwna ni yn bobl sy'n byw yn bywydau, persbectif cywir ar fywyd, a ti yn lle cyntaf, a persbectif tragwyddol hefyd. Bydd gyda ni nawr, a bydd gyda Emyr nawr, a siarad trwy dysgrif gyda ni, a trwy dair, yn gogoniad i Iesu Grist. Amen. Amen. Dewi. Yr wythnos ddiwetha, o'n i'n edrych yn llyfr Genesis ac yn clywed am, sy'n ni fel pobl yr arglwydd, i ni'n ymdeithwyr ac yn ddieithriad ar y ddeiar. Ni'n teithio trwy bywyd, yn wneud yn ffordd trwy'r byd yma gyda'n golwg ni ar ein cartref nefol. Ac mae'r Emyr ni'n mynd i ganu yn gyntaf yn pigo lan ar y syniad yna. Rhif 579 yn y llyfr yma. Trwy flinderau yr anialwch, drwy elynion fwy na rhi, drwy dymhorau o dywyllwch, ceisaf yw'r dy ddilyn di. Rhod y hedd, rhod y wedd, i'm hamddiffyn, hyd fy medd. Ti ar nedd yr wyf yn teithio, i drigfannau'r bywyd gwyn. Mae dy lwybrau yn goleuo, heibio i'r groes, i Seion fryn. Dod i'n ffydd dad y dydd, nes bod fennau'r gwan yn rhydd.
Mae fy nghalon yn ddolurus, am fod pechod yn ddim byw. Mae fy nheimlad yn ofidus, mor anhebyg wyf i ddew. Dyna'r nef, clyw fy llif, gwna fi'n debyg iddo ef. Ond ni sefyll, ni ganu, dyn gilydd. Darllen o lyfr Genesis, pennod 24, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ni'n mynd i darllen i ddechrau pennod 25. Genesis 24, adnod 1. Dyma air ein Duw. Yr oedd Abraham yn hen ac oedrannus, ac yr oedd yr arglwydd wedi ei fendithio ef ym mhob dim. Yna dywedodd Abraham wrth y gwas hynaf yn ei dŷ, yr un oedd yn gofalu am ei holl eiddo, gosod dy law dan fy nghlyn, a pharaf i ti dyngu i'r arglwydd, Dew'r nefoedd ar ddeiar, na chymeri wraig i'm mab o ferched y Cananeaid yr oedd yn byw yn ei plith. Ond yr ei i'm gwlad ac at fy nhylwyth i gymryd gwraig i'm mab Eisac. Dywedodd y gwas wrtho, efallai na fydd y wraig am ddod ar fy ôl i'r gwlad hon. A fydd rhaid i mi fynd ath fab yn ôl i'r wlad y deithos allan ohoni? Dywedodd Abraham wrtho, gofala nad ei am mab yn ôl yno. Yr arglwydd, Dew'r nefoedd, yr un am cymerodd o dŷ fy nhad ac o wlad fy ngeni, ac a lefarodd a thyngu wrthyf a dweud, rof y wlad hon i'r ddisgynyddion bydd ef yn anfon ei angel o fflaen. Ac fe gymeri wraig i'n mab oddi yno. Os na fydd y wraig am ddod ar dy ôl, yna byddai'n rhydd oddi wrth y llw hwn. Ond paid a mynd am mab yn ôl yno. Felly gosododd y gwas ei law dan glin ei feistr Abraham a thyngu iddo am y mater hwn. Yna cymerodd y gwas 10 o gamelod ei feistr a mynd ymaith a holl anrhegion ei feistr dan ei ofal
Ac aeth i Aram Naharaim i ddinas Nachor. Parodd i'r camelod orwedd y tu allan i'r ddinas, wrth y pydew dŵr gyda'r hwyr, sef yr amser byddai'r merched yn dod i godi dŵr. A dywedodd, o arglwydd, Duw fy meistr Abraham, ro lwyddiant i mi heddiw, a gwna garedigrwydd am meistr Abraham. Dyma fi yn sefyll wrth y ffynon dŵr, a merched y ddinas yn dod i godi dŵr. Y ferch y dywedaf wrth i gostwng dy stên mwyn i mi gael yfed, a hithau'n ateb, if ac mi rof ddiodith gamelod hefyd, bydded mae honno fydd yr un a ddarperaist i ddwas Eisac. Wrth hyn y cafwybod i ti wneud caredigrwydd am meistr. Cyn iddo orffen siarad, dyma Rebecca, a anwyd i Bethuel fab Milca, gwraig Nachor, brawd Abraham, yn dod allan a'i stên ar ei hysgwydd. Roedd y ferch yn harddodiaeth, yn wyryf heb orwedd gyda gŵr. Aeth i lawr at y ffynon, llanwodd ei stên a daeth i fyny. Rhedodd y gwas i'w chyfarfod, a dweud, gad i mi yfed ychydig ddŵr o'ch stên. Dywedodd hithau, if fy arglwydd, a brysio i ostwng ei stên ar ei llaw a roi diod iddo. Pan orffennodd roi diod iddo, dywedodd hi, coda'r ddŵr i'th gamelod hefyd, nes iddynt gael digon. Brysiodd i dywallt ei stên i'r cafn a rhedeg eilwaith i'r ffynon a chodi dŵr i'w holl gamelod. Syllodd y gŵr arni, heb ddweud dim, i wybod a oedd yr arglwydd wedi llwyddo i daith a'i peidio. Pan orffennodd y camelod yfed, cymerodd y gŵr fodro i air yn pwyso hanner sicl, a 2 freichled yn pwyso 10 sicl o arian o air i'w garddyrnau. Ac meddai, dywed wrthyf, merch pwy wyt ti? Aes lle i ni aros noson yn hyd y dad? Dywedodd hithau wrtho, merch Bethuel, fab Milca a Nachor. Ac ychwanegodd, mae gennym ddigon o wyllt a phorthiant a lle i letia. Ymgrymodd y gŵr i addoli'r arglwydd a dweud, bendigedig fyddo'r arglwydd, Duw fy meistr Abraham, am nad ataliodd ei garedigrwydd a'i ffyddlondeb oddi wrth fy meistr. Arweiniodd yr arglwydd fi ar fy nhaith i di brodyr fy meistr. Rhedodd y ferch a mynegu'r pethau hyn i dylwyth ei mam. Ac roedd gan Rebecca frawd o'r enw Laban, a rhedodd ef allan at y gŵr wrth y ffynon. Pan welodd y fodrwy a'r breichledau a'r arddyrnau ei chwaer, a chlywed geiriau ei chwaer Rebecca am yr hyn a ddywedodd y gŵr wrthi, aeth at y gŵr oedd yn sefyll gyda'r cymelod wrth y ffynon. Dwedodd, tyrd i'r tŷ fendigedig yr arglwydd. Pa rwyt yn sefyll y tu allan, a minnau wedi paratoi'r tŷ a lle i'r cymelod. Pan daeth y gŵr at y tŷ, gollyngodd Laban y cymelod, ac estyn gwyllt a phorthiant iddynt, a roi dŵr i'r gŵr a'r dynion oedd gydag ef i olchi ei traed. Pan osodwyd bwyd o'i blaen, dywedodd y gŵr, nid o'i fan fwyta nes i mi ddweud fy neges. Ac meddai Laban, treitha. Dywedodd, gwas Abraham,
o'i fi. Mae'r arglwydd wedi bendithio fy meistr yn helaeth, ac mae yntau wedi llwyddo. Mae wedi rhoi iddo ddefaid ac echen, arian ac air, gweision am orynion, camelod ac asynod. Ac y mae Sara, graig fy meistr, wedi geni mab iddo yn ei henaint. Ac y mae fy meistr wedi rhoi ei holl eiddo i hwnnw. Parodd fy meistr i mi fynd ar fy llw, a dywedodd, paid a chymryd graig i mab o blith merched y Cananeaid rwyf yn byw yn ei gwlad, ond dos i di fy nhad ac at fy nhylwyth i gymryd graig i mab. Dwedais wrth fy meistr, fallai na ddaw'r wraig ar fy ôl. Ond dwedodd yntau wrthyf, bydd yr arglwydd yr wyf yn rhodio ger ei fron yn anfon ei angel gyda thi, ac yn llwyddo dy daith. Os cymeri wraig i mab o'm tylwyth ac o di fy nhad, yna byddi'n rhydd oddi wrth fy llw. Os doi at fy nhylwyth, a hwythau'n gwrthod ei rhoi i ti, byddi hefyd yn rhydd oddi wrth fy llw. Pan ddeithim heddiw at y ffynon, dwedais, o arglwydd, Duw fy meistr Abraham, os wyt am lwyddo fy nhaith yn hawr, traw i fy'n sefyll wrth y ffynon ddŵr, bydded mae'r ferch ifanc a ddaw allan i godi dŵr, ac yna pan ddwedaf wrth i roi mi chydig ddŵr i'w yfed o stên, fydd yn ateb i fachod ar ddŵr i'th gamelod hefyd, bydded mae honno fydd y wraig mae'r arglwydd wedi ei darparu i fab fy meistr. Cyn i mi offen gwneud fy nghas, dyma Rebecca yn dod allan a'i stên ar ei hysgwydd. Aeth i lawr at y ffynon a chodi dŵr, dwedais wrthi, gad i mi yfed. Brysiodd hithau i ostwng ei stên oddi ar ei hysgwydd a dwedodd i far rhof ddiod i'th gamelod hefyd. Yfais a roes hithau ddiod i'r camelod, yna gofynnais iddi, merch pwy wyt ti? A meddai hithau, merch Bethuel fab Nachor a Milca. Yna gosodais y fodrwy yn ei thrwyn a'r breichledau am ei garddyrnau. Ymgrymais i addoli'r arglwydd a bendithiais yr arglwydd, Duw fy meistr Abraham, a arweiniodd fi yn y ffordd iawn i gymryd merch brawd fy meistr i'w fab. Nawr, os ydych am wneud caredigrwydd a ffyddlondeb i meistr, dwedwch wrthyf. Ac onid dywedwch wrthyf. Fel y gallaf droi ar y llawdde neu'r chwith. Yna atebodd Laban a Bethuel a dweud, oddi wrth yr arglwydd y daith hyn. Ni allwn ni ddweud dim wrthyt, na drwg na da. Dyma Rebecca o flaen cymerhi a dos, a bydded yn wraig i fab dy feistr fel dywedodd yr arglwydd. Pan glywodd gwas Abraham ei geiriau, ymgrymodd i'r llawr ger bron yr arglwydd, ac ystynodd dylysau o arian ac air a gwisgoedd, a'i rhoi i Rebecca. Rhoddodd hefyd anrhegion Oedfa'r i'w brawd ac i'w mam. A bwytaodd ac yfodd ef a'r dynion oedd gydag ef, ac aros yn y noson. Pan godasant yn y bore, dwedodd, gadewch i mi fynd at fy meistr. Ac meddai ei brawd a'i mam, gada'r ferch aros gyda ni am o leiaf 10 diwrnod. Wedi hynny cael fynd. Dwedodd ef wrthynt, peidiwch am rhwystro, gan i'r arglwydd lwyddo fy nhaith. Gadewch i mi fynd at fy meistr. Yna dywedasant, galon ar y ferch a gofynnwn iddi hi. A galwasant ar Rebecca a dweud wrthi, a eidi gyda'r gŵr hwn. A
Atebodd hithau, ar. Felly gollyngasant ei chwaer Rebecca a'i mamaeth a gwas Abraham a'i ddynion. A bendithio Rebecca a dweud wrthi, tydi ein chwaer, boed i ti fynd yn filoedd o fyrddionau, a bydded i ddisgynyddion etifeddu porth ei gylynio. Yna cododd Rebecca a'i morynion, a marchogaeth ar y cymelod gan ddilyn y gŵr. Felly cymerodd y gwas Rebecca a mynd ymaith. Roedd Isaac wedi dod o Bir Lahai-roi ac yn byw yn ardal y Negev. Pan oedd Isaac allan yn myfyrio yn y maes nos, cododd ei olygon i edrych a gwelodd gamelod yn dod. Cododd Rebecca hefyd ei golygon, a phan welodd Isaac, disgynodd oddi ar y camel, a gofyn i'r gwas, pwy yw'r gŵr acw sy'n cerdded yn y maes tuag ato? Atebodd y gwas, dyna fy meistr. Cymerodd hithau orchydd a'i wisgo. Ac adroddodd y gwas wrth Isaac am bopeth yr oedd wedi ei wneud. Yna daeth Isaac a Rebecca i mewn i babell ei fam Sara, a'i chymryd yn wraig iddo. Carodd Isaac Rebecca, ac felly cafodd gysur ar ôl marw ei fam. Cymerodd Abraham wraig arall o'r enw Ketura. Ohoni hi ganwyd iddo Simran, Joksan, Medan, Midian, Isbac a Sua. Joksan oedd tad Seba a Dedan, a meibion Dedan oedd Asurim, Letusim a Leumim. Meibion Midian oedd Efa, Efer, Hanoch, Abida ac Elda. Roedd rhain i gyd yn blant Ketura. Rhoddodd Abraham ei holl eiddo i Isaac. Ond tra oedd eto'n fyw, roedd Abraham wedi rhoi anrhegion i feibion ei ragedd gorfech ac wedi ei hanfon ymaith oddi wrth ei fab Isaac, draw i wlad ddwyreiniol. Roedd oes gyfan Abraham yn 175 o flynyddoedd. Anadlodd Abraham ei anadl olaf a bu farw, wedi oes hir, yn hen ac oedrannus, a chladdwyd ef gyda'i dylwyth. Claddwyd ef gan ei feibion Isaac ac Ismael yn ogof Machpela, y maes Effron, fab Soar, yr Hethiad, i'r dwyrain o Mamre. Y maes yr oedd Abraham wedi ei brynu gan yr Hethiaid. Yno y claddwyd Abraham gyda'i wraig Sara. Wedi marw Abraham, bendithiodd Dduw ei fab, Isaac, ac arhosodd Isaac ger Bir Lahai-roi. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Na ni weddio, na ni droi at yr arglwydd gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch mai ti yw Duw Abraham, Isaac a Jacob. Ni'n diolch mai ti yw Duw y byw, a nid y meirw arglwydd. Ni'n diolch i ti, dy fod ti a'r gallu i roi bywyd tragwyddol i bob un sydd yn credu yno ti. A ni'n diolch bod ni wedi cael cyfle dros yr wythnosau a'r misoedd diwethaf yma i feddwl am Abraham a'r gwaith arbennig wnes ti yn ei fywyd e. A ni'n diolch arglwydd nath ei weld cyflawni yr addewidion yn ystod ei fywyd.
le yn awr yn dy bresenoldeb di. Ac yn diolch, dy fod ti o arglwydd wedi cadw dy addewidion ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn ni'n diolch un dydd, pan ddaw yr arglwydd Iesu yn ôl, y cawn ni hefyd, ni sydd a'n ffydd ni yn o ti. Y cawn ni dderbyn yr etifeddiaeth yna gyda Abraham ac gyda pob un sydd trwy ffydd yn blant iddo fe ac yn blant i ti o Dduw. Ni'n diolch am y pethau hyn. Ni'n diolch fod yr efengyl yn dod i ni trwy ffydd yn unig. Arglwydd. Nid trwy ein gweithredoedd, nid trwy ein hymdrechu, ond does na ddim lle i ymffrostio. Ni'n diolch i ti am glywed bore yma. Yr arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthon ni, mae fe yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. A'r unig ffordd i ddod ato ti yw trwyddo fe, trwy ffydd yn ei enw Ni'n diolch i ti am hyn. Ni'n gofyn arglwydd i arna ti roi ffydd i ni. Helpa ni, Dad. Mae yna bethau ni ddim yn deall. Mae bethau ni ddim yn gwybod. Arglwydd, mae yna adeg anodd yn dod i'n rhan ni. Fel i ni wedi canu amdano nhw'n barod. Trwy'r cwbl arglwydd, a wneud i gadw'n golwg ni. Arna ti. Helpa ni ymddiried. Helpa ni gredu. Yr hyn rwy ti wedi ddweud wrtho ni yn dy air di. Da, ni'n cyffesu, mae'n adegau lle mae hynny mor anodd, lle mae'n frwydr. Lle ni'n cael ein temtio i roi'r gorau fel petai ac i droi cefn arno ti. Arglwydd. A wneud i heno denu ni yn ôl at y ti dy hun. Dad, ni'n meddwl am y disgrifiad hyfryd yna ni newydd i gael o Isaac yn cyfarfod â Rebecca ac yn ei charu hi. Ac arglwydd, falle'n cael atgoffa yn y disgrifiad yna o'r briodas gyntaf yna pan nath Adda weld Efa a rhyfeddu arni hi ac arglwydd, wrth gwrs, ni'n gwybod fod pob priodas yn pwyntio at y cariad yna sydd gan yr arglwydd Iesu at ei bobl, at ei eglwys. Ni'n diolch, diolch ty bod ti wedi'n caru ni. A ni'n gofyn nawr arglwydd y bydde di yn gweithio yno ni, yn ein newid ni, yn ein paratoi ni ar gyfer yr gogoniant sydd i ddod. Yr gogoniant sydd ar gael ei ddatguddio i ni. Paratoi ni ar gyfer ein cartre nefol, os gweli di fod yn dda. Dad, llwydda dy waith di yno ni yn awr. Os gweli di fod yn dda. A llwydda gwaith ein dwylo ni wrth i ni geisio dy wasanaethu di. Dad, derbyn ein mawn ni am diolch ni. Bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto o Cwmpawd 2. Mawr dy ffyddlondeb. Wedi colli'n hopi. Mawr dy ffyddlondeb, fy new yn dy nefoedd. Triw da ddewid bob amser i mi. Cadar dy air dy drigaredd ni fetha, ddoi heddiw'r un a thragwyddo o'i ti. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganu. Amen.
ni wedi dod felly i ddiwedd yr adran yma yn llyfr Genesis sy'n cofnodi bywyd Abraham. Ac unwaith eto, a dos mae ddim bod yn sioc i chi erbyn hyn, y gair allweddol yn yr adran bach olaf yma, a'r benod olaf yma, yw ffydd. Sori os ydw i'n swnio'n ail adroddlyd. Mae'n gwbl ganolog. Ffydd. Mae'n lliwio Abraham bob dydd, bob cam ar hyd ei oes, ac wrth gwrs felly, wrth iddo fe ddod at ddiwedd ei fywyd, beth sydd yna yn y canol unwaith eto yw ffydd. Na'r pwyslais. Chymod pan ni'n darllen yn Beibl a ni'n gofyn weithio, beth i fi fod i gymryd allan o hyn? Wel, yn sicr, pan ni'n darllen bywyd Abraham, beth ni fod i gymryd o hyn yw ffydd. Ffydd o'r dechrau i'r diwedd. A chymod be, a fi yn risgo bod yn ail adroddlyd fan hyn, fi'n meddwl mae eisiau ni gymryd eiliad bach i stopio a meddwl am hynny. A gwerthfawrogi hynny. Chwa, meddyliwch am funud, fi'n gwybod mae'n anodd i wneud, ond jyst triwch dychmygu bod chi, falle ddim yn Gristion, chi ddim wedi cael eich magu mynd i'r capel, chi ddim yn nabod y Beibl a'r hanesion i gyd sydd ynddi, ond chi wedi clywed am Iesu, a chi wedi clywed am y Beibl, a chi eisiau ffindo allan drostoch chi hyd, what's it all about? A felly chi'n neud, be chi fel arfer yn neud efo'r llyfr, chi'n dechrau yn y dechrau, a chi'n mynd yn gweithio ffordd trwyddi, ac mae dechrau Genesis, mae'n rhyw hanesion ddigon rhyfedd fyna, ond ar ryw bwynt, mae'n rhaid bydde fe'n taro chi, hold on nawr. Ni wedi cyrraedd hanner ffordd trwy llyfr Genesis, y llyfr cyntaf yn y Beibl. Ac am y tro cyntaf, ni wedi treulio mwy na rhyw adran fach yn meddwl am berson. Fan hyn, ni wedi cael penod ar ôl penod am yr un dyn yma. Abraham. Yr un yma, a byddwch chi siŵr bod yn gwybod bod Abraham yn berson pwysig, yn cael ei gyfeirio ato fel tad y ffydd, a chi'n dod a chi'n meddwl, wel, beth sy'n wahanol am Abraham, beth sydd yn nodweddu, beth sy'n sefyll allan amdano fe fan hyn, y ffydd. Nid ei weithredoedd fe, diolch beth. Na, ond ei ffydd fe. A mewn ffordd, mae Abraham yn gosod y patrwm yn dydy. Chymod, beth sydd yn bwysig yng ngolwg Duw? Sut mae person yn dod i berthynas gyda Duw? Sut mae person yn dod yn iawn gyda Duw ac yn dilyn yr arglwydd? Wel, mae Abraham yn rhoi'r ateb i ni trwy ffydd. Mae rhaid i ni ddeall hynny. Chymod, yn y lle cyntaf, dyw'r benod yma ddim yn byti ffeindio graig. Okay? Nid dyna pwynt Genesis 24. Okay? Peidiwch rithro mas i brynu 10 o gymelod a paco'ch bags a'ch nose rings. A nid dyna pwynt y stori yma. Oedd Gwyn yn aml yn hoffi dweud yn dweud, pan ni'n dod at narratif, at stori yn y Beibl, mae'r pethau yma yn descriptive, dyn nhw ddim yn pre-scriptive. Hynny yw, mae'n disgrifio beth ddigwyddodd. Dwi ddim yn angenrheidiol yn disgrifio be ni fod i'w wneud. Mae'n adegau lle ni'n gallu, efelychu pobl, ni'n gallu tynnu allan egwyddorion yn ofalus, ond nid dyna y pwynt. Wel, y pwynt fan hyn, pam fod e mor bwysig wrth i Abraham cyrraedd ddiwedd ei fywyd gweld marwolaeth yn dod, pam fod e mor bwysig i sicrhau graig i Isaac. A nid jyst unrhyw wraig, ond y graig cywir. Wel, yr ateb wrth gwrs, yw achos o Duw wedi gwneud addewidion i Abraham ac i'w had.
O Duw di dweud, trwy ti, trwy dy linach di, trwy dy ddisgynyddion di, ac ie, yn y pen draw trwy yr had yna, yr hedyn yna, yr unigolyn sy'n mynd i ddod o dy deulu di. Fi'n mynd i achub y byd. Fi'n mynd i fendithio y byd. Hwna'r pwynt. Oedd Abraham yn disgwyl am y gwaredwr. Ni ddim yn siŵr beth oedd e'n deall neu faint oedd e'n deall, ond oedd e'n deall hyn fod Duw yn mynd i achub y byd trwy ei blant Dyna pam, siwr o fod, wrth iddo fe alw ei was i ddod ato fe. A gofyn ei was yn wneud y peth yma sy'n swnio mor od i ni, roi ei lawer o dan ei glin yn dris thai. Pam hynny? Wel, achos y siarad chydig bach yn blaen fan hyn, beth sy'n digwydd yn y rhan yma o'ch corff? Wel, o ran yma o'ch corff mae cenhedlu yn digwydd. Mae disgynyddion yn dod. A felly wrth roi'r llaw fan hyn, o fel beta'n cysylltu'r addewid yma gyda'i ddisgynyddion. Gyda'i addewid Duw i blant Abraham. Oedd Abraham yn disgwyl. Yn disgwyl i Dduw i gyflawni ei addewid. A felly unwaith eto, pwynt y benod yma yw ffydd. Ble mae'n ffydd ni? Clywon ni bore yma, i ni'n byw mewn cyfnod gwahanol i Abraham. Yn ein dydd ni, mae'r gwaredwr wedi dod. Oedd Gwydion yn disgrifio yn doedd i ni ddychmygu y wal yma fel dyfodiad cyntaf Crist, y wal yma fel ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu, ar y dydd ola, dydd y farn, a lle i ni, wel ni rhywle yn y canol. A ni ddim yn siŵr pa mor bell yn union, pa mor agos ydyn ni, ond dyma'n cyfnod ni. Oedd Abraham, mas fyna rhywle, oedd e'n edrych ymlaen at enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gwybod mwy nag Abraham. Mae'r gwaredwr wedi dod, i ni'n deall yn well nag oedd Abraham sut mae Duw yn achub y byd, sut mae Duw am fendithio'r byd trwy yr arglwydd Iesu. Ond ni nawr yn aros. Ni'n disgwyl. Yn disgwyl am yr ail ddyfodiad. A felly'r cwestiwn sy'n rhaid i ni ofyn, cyn mynd ddim pellach a mynd falle bach yn fwy manwl i'r benod yma, yw hyn, ydych chi'n credu? Ydych chi'n disgwyl? Ydych chi'n gobeithio am ddyfodiad yr arglwydd? Efe fe yw eich bywyd chi? Ydych chi wedi edifyrhau a wedi troi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu Grist? Nath Iesu ofyn y cwestiwn yma yn Luc pennod 18. Pan ddaw mab y dyn, hynny yw ar ddydd y farn, a gaiff ef ffydd ar y ddaear. Oedd Abraham yn disgwyl. Hyd at ddydd ei farwolaeth a'i gladdu yn yr ogof yna, yn ogof Machpela. Oedd Abraham yn disgwyl. Ydyn ni'n disgwyl? Ydyn ni'n bobl sydd yn disgwyl? Oedd yr eglwys fore, yr eglwys gynnar, yn y canrifoedd cynnar, oedd dyn nhw ddywediad Maranatha. Tyrd arglwydd. Tyrd. Ond nhw'n byw eu bywydau nhw o ddydd i ddydd yn disgwyl ac yn gobeithio ac yn galw ar yr arglwydd i ddychwelyd. Ydyn ni'n byw fel hynny? Ydy'n ffydd ni yn yr arglwydd? Nawr beth os wnawn ni edrych bach yn fanylach ar y benod? A falle un o'r pethau na ddech taro chi wrth i fi ddarllen, oedd yna air sydd yn cael ei ddefnyddio sawl gwaith yn y darlleniad. Y gair yw llwyddo, neu llwyddiant. Ac wrth i fi fod yn paratoi, wrth i fi fod yn darllen y benod yma, yn myfyrio ar y benod, nath y gair yna sefyll allan i fi. Llwyddo, llwyddiant. A nes i ddechrau holi'r cwestiwn mewn ffordd,
Sut ni'n mesur llwyddiant? Os ydyn ni'n bobl ffydd, pobl sydd yn cael ein hachub nid trwy'n gweithredoedd a nid trwy'n ymdrechion ni, ond trwy ffydd. Os ydyn ni'n bobl sydd yn disgwyl am yr arglwydd i weithredu ac i achub ac i ddod, sut ydyn ni'n mesur llwyddiant? Beth yw llwyddiant ym mywyd y Cristion? Fi eisiau ni nodi 3 pheth. Y gair cyntaf, fi eisiau ni feddwl amdano fe, yw dyfal barhad. Dyfal barhad. Drychwch ar adnod 1 o Genesis 24. Roedd Abraham yn hen ac oedrannus, cael ei bwysleisio mor hen oedd hen ac oedrannus, ac roedd yr arglwydd wedi ei bendithio ef ym mhob dim. Ac yn edrychwch ar pennod 25 adnod 7, roedd oes gyfan Abraham yn 175 o flynyddoedd, anadlodd Abraham ei anadl olaf, a bu farw wedi oes hir, yn hen ac oedrannus, a chladdwyd ef gyda'i dylwyth. Sut ni'n mesur llwyddiant Abraham? A mae'n wir, nath Duw roi pob math o bethau i Abraham, nath Duw roi arian a chyfoeth a'i bendithio fe fel yna, ond i fi, yn credu un o'r llwyddiannau mawr sydd ei weld ym mywyd Abraham yw bod e wedi dyfal barhau. Bod e wedi cario ymlaen. O dyna un o'r pethau sydd yn nodweddu y gwir Cristion. Dyna un o'r pethau sydd yn profi bod person wir wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist yw hyn, maen nhw yn dyfal barhau. Ond yn un o'r pethau lle yn y Beibl, mae'n chydig bach o densiwn, a mae pobl weithiau yn gallu mynd chydig bach i ddryswch amdano fe. Mae yna rannau o'r Beibl sydd yn dweud, mae Iesu'n dweud, ni ddwg neb hwy o'm llaw i byth. Sneb gallu dwyn y Cristion o fy llaw i, meddwl Iesu. Gwych. Mae'r Apostol Paul yn dweud fod e'n sicr bod bydd yr hwn sydd wedi dechrau gwaith da yng nghalon y Cristion yn cwblhau y gwaith yna. Chi'n darllen y pethau fel yna, chi'n meddwl, wel na fe. Os fi wedi credu, os fi wedi rhoi'n ffydd yn Crist, yna fi methu wneud unrhyw beth i newid hynny na, cholli hynny. Ac mewn un ystyr, mae hynny'n wir, ond mae'n llawer gwell i ddweud, yn wir, mae pwyslais y Beibl llawer fwy ar hyn, dyfal barhad. Mae'r Cristion, yr un sydd â'i ffydd yn yr arglwydd, yn dyfal barhau. Yr hwn a baro hyd y diwedd a fydd gadwedig. Oedd Abraham wedi dyfal barhau. Dyna lwyddiant Abraham. Am flynyddoedd a degawdau. Oedd e wedi dilyn yr arglwydd. Nawr doedd Abraham ddim yn berffaith, ni wedi gweld hynny. Oedd na adegau lle oedd e wedi llithro, lle oedd e wedi crwydro, lle oedd e wedi methu. Ac eto trwy ras Duw, dyma fe'n derbyn y nerth i gario mlaen. Ac i ddychwelyd at yr arglwydd. Ac i ddyfal barhau. Mae sawl un wedi gwneud y pwynt dros y blynyddoedd, mae'r bywyd Cristnogol yn marathon, dyw e ddim yn sprint neu'n 5k run. Mae'n marathon. A beth sy'n bwysig mewn marathon, ddim bod fi erioed i redeg un wrth gwrs, ond beth sy'n bwysig, pwynt marathon yw cario mlaen. Dwi ddim yn rwydd. Mae rhaid chi wthio eich hunan. Chi'n gorfod pwsio mlaen trwy'r boen mwyn cyrraedd y llinell derfyn. A dyna'r llwyddiant, ond dyfa. Allai ddechrau marathon. Gallai. Mae'n rwydd. Ydw i'n gallu gorffen
Nes i weld fideo dyn nhw'n blaen o rhywun yn gorffen marathon, a sa'i wir yn siŵr beth oedd yr cyd-destun y stori, ond mae'n amlwg o'r ffordd o'n nhw'n rhedeg, do'n nhw ddim yn athletwr, o'n nhw ddim yn marathon runner profiadol, ond nhw'n stryglo. Yr awgrym yw yn y fideo bod nhw wedi cymryd oes i orffen y ras yma, ond fe wnaethon nhw. A chwbod be, o'n i ddim yn gwybod yr cefndir, oedd rhywbeth mor hyfryd, o'ch chi'n gweld pobl yna'n clapio ac yn croesawu nhw, wrth iddyn nhw groesi'r llinell, nid achos bod nhw wedi redeg yn gyflym neu'n dda, ond achos bod nhw wedi gorffen. Dyna lwyddiant i'r Cristion. Mae yna rhywbeth hyfryd am Cristion yn cyrraedd y llinell derfyn. A'i golwg nhw yn dal i fod ar yr arglwydd. Fi wedi gweud o'r blaen, un o'r breintiau mawr sydd gen i fel gweinidog yw trefnu angladd gyda'r person. Wrth iddyn nhw gyrraedd diwedd i bywyd nhw, a falle bod nhw dristwch, falle bod nhw boen. Mae marwolaeth yn elyn, eithon ni glywed am hynny wythnos diwetha, mae'n rhywbeth echa fi am farwolaeth, mae'r broses o farw yn gallu dal i godi rhywfaint o fraw arna ni. Ond ar yr un pryd, be yw i mi yw Crist marw sydd elw. Ac wrth i'r Cristion cyrraedd y llinell derfyn yna, dal i fod yn dilyn yr arglwydd, dal i fod yn ei ganmol heb gefnu, heb wadu, heb troi cefn, heb syrthio i becho difrifol ac yna cario mlaen o'r llwybr yna i ffwrdd oddi o'r ddiw. Mae'n wych. A dyna lwyddiant. Nid pa mor enwog o nhw, nid be wnaethon nhw. Na, be mae Duw wedi wneud. A'r ffaith bod nhw wedi cyrraedd diwedd y ras yn ffyddlon. Dyna lwyddiant. Hyd yn oed, os ych chi yn cropian dros y llinell derfyn yna, cytiau a brywiau, yn chwys domen, di mynd trwy'r frwydr, o'ch chi dal i fynd. Efo'ch golwch chi ar ddiw. Falle bod chi, ar hyn o bryd, wir yn strygla. Maen nhw'n sôn am marathon am bwrw'r wal yn dyn nhw, a chi'n teimlo bod chi'n methu cario ymlaen, ond daliwch ati. Daliwch i fynd. Yna'r llwyddiant cyntaf, i ni'n gweld. Yr ail lwyddiant, byddwn ni'n galw ceisio yr arglwydd. Ceisio yr arglwydd. Wel, dwi ddim jyst yn byti peidio cefnu, peidio stopio redeg, ond mae'n elfen bositif hefyd yn does, ceisio yr arglwydd. Mae'n amlwg fod Abraham dal i fod a'i hyderau yn niw. Dwchwch ar adnod 7 ym mhenod 24. Mae Abraham yn dweud, yr arglwydd, Dyw'r nefoedd, yr un am cymerodd o di fy nhad ac o wlad fy ngeni, ac a lefarodd a thyngu wrthyf a dweud rof o wlad hon neith ddisgynyddion, bydd ef yn anfon ei angel o'th flaen, ac fe gymeru wraig i mab oddi yno. Gall Abraham fod wedi stopo ymddiried yn niw. Oedd ganddo fe air ac arian a anifeiliaid, a gweision a cwbl i gyd. Oedd wedi byw bywyd hir, oedd yn hen ac oedrannus ac yn ddedrydd, oedd wedi cael bywyd da mewn cymaint o ffyrdd. Gallai fe jyst i eistedd nôl a, wel na fe. Mae'n dal i fod yn ceisio'r arglwydd. Mae'n dal i fod yn ymddiried
yn Huw. A mae'n drawiadol yn dydy chi'n gweld hynny wrth iddo fe galw I was e. Ac anfon y gwas yma efo'r dasg bwysig yma, ac mae'n amlwg bod wedi dewis y gwas cywir yn dydy. Achos ni'n clywed yn adnod 12 yn dydy ni am y gwas yma, mae'n gweddio o arglwydd. Duw fy meistr Abraham, ro lwyddiant I mi heddiw a gwna garedigrwydd am meistr Abraham. Peidiwch am ddeall fyna pan mae'n gweud Duw fy meistr, hynny yw'r pwynt fyna yw dyma siwr o fe wedi dod I glywed am Dduw a ymddiried yn Dduw, ond oedd e'n arglwydd iddo fe hefyd. A felly mae Abraham yn anfon y gwas yma gan llwy'r ymddiried yn Dduw. A mae'r gwas yn mynd a beth mae'n ni'n wneud, mae'n gweddio yn dydy. Maen nhw'n ceisio'r arglwydd. Bod Duw wedi profi dro ar ôl tro, mae'n mynd I gyflawni ei gynllun. Mae'n mynd I wneud yr hyn mae'n bwriadu, maen nhw'n dal I weddio. Unwaith eto, dyma lwyddiant y mywyd y Cristion, mae gyfer. Bod ni'n cario ymlaen I geisio yr arglwydd. Bod yna ddim pwynt yn dod yn ein bywyd ni lle ni'n eistedd nôl, resting on our laurels fel petai. A meddwl, na fe ni'n sorted nawr, I've made it, fi'n iawn, allai mynd ymlaen yn fy nerth fy hun o hyn allan. Na. Llwyddiant y mywyd y Cristion yw ein bod ni yn ddyddiol, yn barhaol, yn ceisio'r arglwydd, yn cydnabod ein gwendid ni am hangen ni, yn dod ac yn dweud ni methu wneud dim hebddo ti. Yn gweddio arno fe I fod gyda ni, ac I arwain, ac I ddarparu'r hyn rydyn ni angen. Llwyddiant y mywyd y Cristion yw wneud beth I ni'n wneud, ond yr hyn I ni'n cyflwyno I Dduw. Maen nhw'n dweud yn dyn nhw, mae un o'r ffyrdd I asesu iechyd ysbrydol eglwys yw I fynd i'r cwrdd gweddi. Pam? Pam bod y cwrdd gweddi yn gymaint arwydd o sŵr mae pethau'n mynd y mywyd eglwys? Wel, reswm wrth gwrs yw achos ni mewn brwydyr. Ni mewn brwydyr ysbrydol a mae'r diafol yn hoffi dim byd yn fwy na stopio Cristnogion rhag weddio. A felly mae'n dod â phob math o temptasiwn, mae pob math o bethau sy'n trial ein tynnu ni a'n rhwystro ni rhag weddio. Cos ni stopo gweddio, ni di methu. Ni di methu cyn cychwyn. Darlun chwaraeon arall. Chi'n meddwl am y cae rygbi? Sa'n gwybod dim am marathon, sa'n gwybod dim am rygbi chwaith beth ych becso. Mewn gêm rygbi, dibynnu ar y reolau, chi'n chwarae, mae'n y 15 chwaraeon ar y cae ar bob tîm. Ac yn yr ychydig rygbi fi yn gwylio ar y teledu, fi'n gwybod, os oes un tîm yn cael cardyn melyn, mae pethau'n edrych yn wael. Os oes tîm yn cael carden coch, maen nhw mewn trafferthio. Mae'r un chwaraewr yno yn gallu wneud cymaint o wahaniaeth. A chi'n clywed weithio mewn y rai gemau lle mae yna rhywun yn cael cerdyn coch yn y 30 munud. A chi bron a teimlo i'r tîm yna, chi wedi colli cyn dechrau. A mae'r pryd wrth gwrs weithio mewn rhyw thrill, mewn rhyw gyffro mawr. Os mae'r tîm sydd wedi mynd lawr I 14 neu 13 neu hyd yn oed llai o ddyn nhw, os maen nhw yn y diwedd yn fuddugoliaethus, ond chwel ym mhwynt I yw, mae jyst yr un person yna. Mewn gêm rygbi, yn allweddol. Mae'n gallu newid pethau. A faint yn fwy ydy hynny'n wir pan mae'n dod I weddi. A'r cwrdd gweddi.
A peidiwch cam ddeall, mae'r arglwydd yn gallu roi'r fuddugoliaeth, hyd yn oed os hebfo ni. Dim angen ein gweddio ni. Ond y modd mae e wedi trefnu, y modd mae e wedi dewis i ni i brofi ei fendith ac i brofi ei lwyddiant yw trwy weddi. A plis, sylwch ar hyn, nid atebion i weddi yw'r llwyddiant, ond gweddi ei hunan. Oherwydd trwy weddi i ni dod ac yn profi ac yn mwynhau cwmni a phresenoldeb yr arglwydd. Mae'n y duedd yno i beidio gweddio. Mae'n y duedd yno ni fel pobl i fynd yn hunan ddibynnol. Llwyddiant y Cristion yw parhau i fynd ar ein gliniau ger bron. Daliwch ati i weddio. Dyna mae'n un llwyddiant ola, fi eisiau ni feddwl amdano fe. Y llwyddiant o drosglwyddo yr awenau. Trosglwyddo'r awenau. Mae'n ymadrodd yn Saesneg eto, no success without succession. No success without succession. Hynny yw, chi ddim di llwyddo os nag ych chi'n gallu pasio pethau mlaen. A ni'n gweld hynny yn dod os oedd yn glir fan hyn, yn di ni. Hynny mae'n llawer o ffyrdd, gallech chi ddweud am Abraham bod e wedi llwyddo. Oedd e'n llwyddiannus yng ngolwg y byd, oedd, ond oedd e wedi llwyddo i ddyfal barhau, oedd e'n dal i ymddiried ac i geisio yr arglwydd. Ond y cwestiwn mawr yn y bennod yma nawr yw, ydy'n mynd i basio'r baton ymlaen? Mor bwysig, yn dydi? Ni'n gweld mor bwysig yw e, yn y ffaith bod Abraham, dwi ddim yn galw unrhyw un o'i weision, na, mae'n galw y gwas hynaf yn ei di. Yr un oedd yn gofalu am ei holl eiddo. Y gwas mwyaf cyfrifol, mwyaf profiadol, chi'n tybio mwyaf doeth, yn sicr ni'n gweld amdano fe bod e'n berson diwiol sydd yn weddigar. Oedd Abraham eisiau bod yn sicr. Oedd e ddim yn ddigon bod ei hun wedi profi yr arglwydd, oedd e eisiau diogelu hynny i'r genhedlaeth nesaf ac ar ôl hynny. Fi eisiau rhoi darlun personol i chi, bydd pawb yma ddim yn gwerthfawrogi'r darlun. Mae dad yn poeni yn fawr. Mae'n poeni be sy'n mynd i ddigwydd i'w lyfrau pan fydd e'n mawr. Os chi ddim wedi bod i dŷ mam a dad, y tŷ lle ges i'n fagu, yn ystafell ffrynt, mae'r stydu. Fi ddim yn gorddweud wall to wall, floor to ceiling, pentyrau, silffoedd, llyfrau ym mhob man. Byswn ni'n gweud fwy o lyfrau na gall unrhyw un darllen mewn oes, ond fi'n gwybod bod rhywun wedi. Ac yn gwybod lle mae popeth yn y stydu yna. A fel fi'n gweud, be mae dad yn pryderu amdano fe yw hyn, mae e wedi casglu yr llyfrgell yma sydd mor impresif mewn gymaint o ffyrdd. Beth os mae e'n marw am yr genhedlaeth nesaf ddim yn gwerthfawrogi? Be os maen nhw yn defnyddio'r casgliad yna ar gyfer ei woodburners nhw? Neu'n mynd â nhw i'r siop elusen? Hynny yw, bydde hynny yn drychineb yn bydde fe. Hynny yw, ddim yn ddigon bod y pethau yna'r casgliad yna wedi bod yno ar gyfer dad. Mae angen diogelu rhywbeth fel yna i y dyfodol yn does. A dyna ni'n gweld fan hyn yn dyfe. Wel, os nag oedd Isaac yn cael graig, wel dyna fydde diwedd y llinach. A pe bai e'n cael y graig anghywir,
bydda hynny hefyd yn golygu gallai pethau fynd ar chwal. A dyna pam fod Abram mor bendant, mae'n benderfynol yn dydi am ddau beth. Dywys ac ddim i gael graig o blith y Cananeaid. Pam? Ydy Abram yn hilio? Na, nid dyna'r pwynt. Y pwynt yw, oedd merched y Cananeaid yn addoli duwiau eraill, ac oedd e ddim eisiau bod hynny yn temptio Isaac i fynd ac i adael yr arglwydd. Na'r pwynt. A beth bynnag oedd yn digwydd, oedd Abram yn hollol glir, dyw Isaac ddim i fynd nôl i'r hen wlad. Mae fod i aros fan hyn, yng ngwlad yr addewid. Pam? Achos mae trosglwyddo'r awenau yn bwysig. Dwi ddim yn ddigon mewn un ystyr bod dyn ni ffydd personol ac yn amddiffyn y pethau yma i ni'n hunan. Mae hynny'n bwysig, mae'n dda, ond mae angen mwy, mae angen bod ni'n pasio pethau mlaen. Mae gennym ni gyfrifoldeb i'r genhedlaeth nesaf. Fi'n siarad fan hyn, nid yn unig gyda rieni, mae hynny'n wir, mae ydych chi gyfrifoldeb dros eich plant chi, ond fi'n siarad gyda ni fel eglwys. Fel Cristnogion, mae gennym ni gyfrifoldeb dros y genhedlaeth nesaf sydd yn ein plith ni ac mas fyna hefyd. Ydyn ni gyfrifoldeb fel Abram i trial sicrhau bod y genhedlaeth nesaf yn priodi yn dda. Yn eisiau gweld ein plant ni, yn pobl ifanc ni wrth dyfu, os un nhw yn teimlo arweiniad i briodi, bod nhw'n priodi yn yr arglwydd, yn priodi Cristnogion, yn priodi rhywun arall sydd yn dilyn ac yn ceisio yr arglwydd. Mae yna gymaint o fywydau sydd wedi cael ei dinistrio, achos bod person yn priodi yn anghywir. Ond mae yna gyfrifoldeb eraill yn does. Mae yna gyfrifoldeb i sicrhau fod y genhedlaeth nesaf yma'n cael ei trwytho yn y gair. Yn cael ei dysgu a'i hyfforddi yn yr arglwydd ac yn ofn yr arglwydd. Mae dyn ni gyfrifoldeb i trial annog nhw i ddyfabarhau ac i geisio yr arglwydd holl ddyddiau eu hoes nhw. I ni ddim yn ei fod yma am byth. Mae ni fod yn buddsoddi ynddyn nhw, yn gweddio drostyn nhw, yn gwneud y cwbl ni'n gallu er mwyn i paratoi nhw ar gyfer eu dydd nhw. Mae'r falle bod y gyfrifoldeb yna yn teimlo fel gormod mae'n llethu ni. Felly mae eisiau ni gymryd chydig o gysur. Edrychwch ar adnod penod 24, adnod 8. Mae Abram yn dweud hyn yn dydi, os na fydd y wraig am ddod ar dôl, yna bydd hi'n rhydd oddi wrth y llw hwn. Hynny yw, mae Abram yn deall, mae yna limit. Hynny yw, hyn a hyn ni'n gallu gwneud. Dros ein plant ni, dros y bobl ifanc yn ein plith ni, gwaith yr arglwydd. Fe sy'n achub. Fe sy'n galw pobl ato fe ei hun. Fe fydd yn galluogi nhw i ddyfabarhau a'i ddilyn yn eu cenhedlaeth nhw. Ni fod i'n neud e'n gorau, mae dyn ni gyfrifoldeb i wneud e'n gorau. Ond diolch iddo yn y pen draw i waith yw e. Ond dyma lwyddiant, ynddo fe? Dyna lwyddiant yw gwybod ar ôl ein dyddiau ni, bydd y gwaith ddim yn dod i ben. Yn gwybod pan fyddwn ni wedi ein claddu, bydd gan yr arglwydd genhedlaeth arall, a chenhedlaeth arall, ac yna chenhedlaeth arall ar ei hôl hi, sydd yn ei ddilyn hi. Dyma lwyddiant. Dyma lwyddiant fel mae'r byd yn mesur y pethau hyn. Dyma lwyddiant pobl yr arglwydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu i orffen
Rhif 405 yn y llyfr yma ne. Fri yn dynefoedd clyw ein cri. Pob gras a dawn sydd yno ti. Nac oedan hwyd y deyrnas fawr. O ddew einiwr, par lwydd yn awr. Gobeithio bod fi'n iawn yn dweud hyn. Par lwydd yn awr yn ei gweddu I ddew I roi llwyddiant. Para bod na lwyddiant yn awr. Hynny yw cynabod mae fe yn unig sy'n gallu roi llwyddiant I ni. Ond o'n I sefyll I ganu. I lwyddo dy waith di yno ni. Os gweled di bod yn dda, ni methu gwneud dim un o'r pethau yma hebddo ti. Da ti yn unig all roi ffydd I ni. Ti yn unig all galluogi ni I ddyfabarhau I dy geisio di ac I yn wir I ddylanwadu ar rai ti di roi yn ein gofal ni. O arglwydd, ond ar wneud di yn dy drygad rhoi lwyddiant I ni yn y pethau hyn. O arglwydd yn Duw, ni'n cyflwyno'n hunan nawr I ti felly. Yn gofyn I ti fod gyda ni. A mae'n bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist.